Bahai tongmai mare kiching song kha khlai rok jotono kaham kwrwngno tongna hinwi. Elambak no chwng salbrum no porina nango hinwi chwng jotono khwnao tei chwng saibo mano. Elambak porikha hwnkha kai eba Bible porikha hwnkha kai chwng Kaitor bai kok sama hai se kwlaio, haiya diba? Chwng salo verse kainwi phano abono abo phano chwng poriwi aboni kokno chwng uansuknani chwng belai kheno nango. Tamni hwnkhe chwng wngkha Kaitorno poito khlai tong hwnkha bini elambak kok chwng belai kheno porithai kwlaio. Tei chwng Kaitorno manmani no wngkha chini je lai thangjak salrokno pogwinai chwng swlaimung eba change eba poriborton khlaijakmani no se chwng Kaitorno poito khlaimani jotoni kok kwlaio. Jotoni kok kotor kok hwnkha hwnkhe chwng chini phola mwthangjaknani se. Hwnkhe aboni bagwi chwng obono uansukna nango je chwng Kaitorno poito khlai tongkha hwnkha kai no chwng kha swrangnani, kha tongthoknani, khakchangnani kok. Eba chwng kwbangma Kaitorno complain khlai laio, nukhungno twiwi, family no twiwi, rang puisano twiwi, sak sori hamnano twiwi, kisa misa dera kha hwnkhe chwng Kaitorno dus rilaio. Bwsa lumui kaui bo Kaitorno dus rilaio. Tangwi Kaitor nwng ani cheraino hamriliya, ba ani samung kaisa chaya, tangwi Kaitor ano chariliya, ang sak sori hamya, tangwi hamriliya, amo hai khe chwng complain khlai laiya da khlai laio. Hwnkhe aboni bagwi no chwng Kaitorno chwng complain khlai wngna nango, tamni khe chwng uansuk di, chwng bo bai swnamjak se. Chwng bini thani sannai, sankha hwnkhe chwng mannai, mana phasing bo chwng bwkha kolok khai nasingwi ma tongnai. Aboni bagwi Kaitor kwbangmano chwngno example twi sao je, khumrokno nahardi, toksa toktwirokno nahardi, borok, bongni gula bo kwrwi, mai bo kwrwi, borokno se chari khani tonikha hwnkha hwnkhe norokno ang chari glak diba, khani glak diba hinwi sao. Aboni bagwi bini puila dagimano hwnkha hwnkhe nwng Kaitorni hani bagwi swkang uansukgra di. Hinkhe ang nono nini nangmani bebakno supungwi rwnai hinwi sao. Aphuru nini bagwi Kaitor uansuknai hinwi sao. Amswkno hambai.